Sofistike Zevkler Amerika'da bugün Los Angeles'ın çiçeği burnunda mekanı Cosm'dayım. Paylaşılan gerçeklik teknolojisiyle canlı spor etkinliklerine ev sahipliği yapan Cosm, kısmen Las Vegas'taki Sphere'in küçük ve sportif versiyonunu andırıyor ve izleyicilere müsabakanın içinde hissiyatı yaşatıyor. Yaklaşık 27 metre çapında 8K LED ekrandan oluşan bu kubbe biçimindeki sportif sinema, Amerikan futbolu, futbol, basketbol, buz hokeyi ve beyzbol müsabakalarını canlı yayınlıyor. Bu hissiyatı yaşamak ve sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Came for my wins, I need my hands. This life is real, and they pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my hands. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. I'm on my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun, a 101, you should know that. I get the front and in the back, you should know that. No need to stun, it's never cap, you should know that. All I know, 10 toes, never fold, bang roll, on the go, ice wall, ice wall, ice wall. Came for my wins, I need my hands. This life is real, and play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my hands. Birazdan bir Şampiyonlar Ligi maçı için buradayım. Futbola dair hikayem çok sofistike başlamadı açıkçası. 90'lı yıllarda kahvehane köşelerinde tuttuğum takımın maçlarını izleme çabasıyla başlayan bu maceranın katili tabii ki maç başlamasıyla şifreli yayına geçen ve bizleri neredeyse kör edecek Sine 5'ti. Ardından yıllarca Dijitürk pek çokların evine girmese de yine kahvehane ve kafelerde bizlere futbol sundu. Ama hiç şüphesiz en büyük heyecan Star TV ile Şampiyonlar Ligi maçlarıydı. Bazı yıllar kendi takımlarımızın peşinde yaşasak da bu heyecanı her daim futbol severlere keyif vermiştir Devler Ligi. Kozm'da elbette çok isterdim Galatasaray'ın maçını izlemeyi. Fakat maalesef programlarında yok. Birazdan izleyeceğim maç ise lise yıllarımda yakından takip ettiğim Premier Lig'in renkli takımı Tottenham ile yine sempati beslediğim ve Sarı Duvar isimli taraftar grubuna hayran olduğum Borussia Dortmund. Bu şekilde bir yemek menüsü var. Paylaşımlıklar, salata, taco ve burger ağırlıklı. 2 tane tatlı var. Bu da içecek menüsü. Alkol var. Fiyatlar bir ince geçirmasyon. Biraz. O da normal sanki. Bu arada epey bir Tottenham taraftarı gördüm. Birkaç tane Dortmundlu vardı. Ama ağırlıklı Tottenham taraftarı var. Competition, Dortmund won the first two in the round of 16 a decade ago. In the same round of 16, 7 years ago. Tottenham are missing a whole raft of players at the moment, but they do welcome back Destiny Udogie at full. Tottenham looking for their first home win since their last Champions League match. Great start from Tottenham. Lovely play. Oh, in towards Slanky. This is Mecha back into Anton, and this is Christian Romero. Romero in the middle. Tottenham Hotspur 1, Borussia Dortmund 0. Yalnız hayretler içerisindeyim çünkü komple kamera açısı değişiyor. Ben büyük ekranda maç izliyoruz zannediyordum ama bunun yayıncı kuruluştan nasıl alıyorlar onu bir türlü çözemedim ya. Bakın görüntü açı değişti tamamen. Past him, Nacho, Simons. Tottenham really threatening a second. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero. This is Mecha back into Anton, and Simons. This is Christian Romero.
barrier at all in Tottenham's goal up to this point. Nervous at this point and may know that early departure from the match. Swedish referee is about to send off the Swedish international. Straight red card. Daniel Svensson. Bu arada cehaletimi mazur görün çünkü başlangıçta sandım ki maç görüntüsü tamam ama tribün görüntüleri vesaire ekleme gibi düşündüm. Hani FIFA'da ya da PES'te oynar gibi. Ama her şey tam zamanlı ve canlı ve bu yayına özel bir görüntü. Yani televizyondan bağımsız. Zaten şunu da fark ettim. Görüntü kaydedilmiyor. Pozisyonların tekrarı için mecburen televizyon kamerasına geçiliyor. Yani dediğim gibi bu görüntü tamamen bu yayına özel. Despite the stumble, he'll score better goals. Bu arada sizlere şunu sormak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nin yeni format hakkında ne düşünüyorsunuz? Beni açıkçası çok sarmadı. Çünkü fikstüründe sürekli kaybolmuş gibi hissediyorum. Grup aşamalarında önceki sistemde daha büyük bir heyecan yaşıyorduk. 16'ya kalma heyecanı. Zaten 3 maç oynanıyor 3 takımla öncesinde karşılıklı git gel. Bu burada maç yapılıyor ama heyecanı tamamen benim için yitirmiş gibime geldi. İlk 8 direkt katılıyor. 9-24 bu sefer playoff oynuyor. O şekilde devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Burada da bir terasımız var. İçeride maç devam ediyor. Ve ayrıca şunu fark ettim. SoFi stadının hemen yanında bu mekan. SoFi, Los Angeles Chargers Amerikan futbol takımının maçlarını oynadığı müthiş bir stat. Mutlaka bu deneyimi sizlere yaşatmak istiyorum. Bir maça gittiğimde hep birlikte nasıl bir atmosfer onu göstereceğim. Ayrıca şu da var. 2028 Olimpiyat oyunları Los Angeles'ta gerçekleştirilecek. SoFi'da bu olimpiyatlara ev sahipliği yapacak müthiş stat. Hemen bu tarafında da terasın Intuit Dome Arena var. LA Clippers'ın maçlarını oynadığı stat. Bizim Clippers bölümünden hatırlayacağınız üzere müthiş bir stadyum. Orası da Kozm'un diğer tarafında. Çok stratejik bir yerde konumlanmış açıkçası. İki tarafında müthiş arenalar var. Bu arada Kozm'da sadece futbol maçları yok. Aynı zamanda film gösterimleri de oluyor. Şu an bugünkü benim gözlemlediğim Lakers maçı var akşam. Onun dışında öğleden sonra Chocolate Factory var. Willy Wonka ve çikolata fabrikası var. Ve yukarıda aynı zamanda Matrix'in de ve gösterimini görmüştüm. Eminim burada Matrix'i izlemek çok keyifli olur. Hem de biraz nostaljik. Bu arada ikinci yarıya başladık. Tottenham'ın 2-0 üstünlüğü var. Çünkü Dortmund'un ilk yarıda gördüğü kırmızı kart bayağı oyunun dengesini değiştirdi. Şu an 2-0. İkinci yarının başıyla birlikte oyuna Emre Can girdi. Türk asıllı ama Alman milli takımda oynuyor tabii. Dortmund denince aklıma benim tabii onları takip etme sebebim bir dönem kesinlikle Nuri Şahin'di. Yıllarca Dortmund'da oynadı. Altyapısında yetişti. Şu an teknik direktör olarak devam ediyor. O nedenle her zaman Dortmund bana sempatik gelmiştir. Sevdiğim bir takım açıkçası. Bu maçta çok şansları yok gibi. Dortmund çok bereketli bir takım. Çünkü futbol dünyasına önemli yıldızlar kazandırdı. Ve her şeyden önce bence Jürgen Klopp en büyük kazandırdığı şey futbol dünyasına armağanı gerçekten müthiş bir teknik direktör. Ayrıca Erik Haaland tabii ki Dortmund'da yükselişe geçti. Ardından Manchester City ve şuna da geçeceğim. Saadettin Saran gerçekten çok akıllı adam ya. Dortmund'a yatırım yapmak bence müthiş zekice. Grierson's delivery. The save made by Vicario. To the now Niko Šoković. Thomas Brown, Tottenham Hotspur. Great expression and scrutiny.
after a series of disappointing performances and results. And the very Ve yazık oldu Borussia Dortmund'a. Dayanamadılar. 34. dakikada gördüğü kırmızı kart sebebiyle. Gerçekten müthiş bir etkinlikti ya. Güzel bir maçtı. Burada tabii ki stattaki kamera açılarına bağlı ama gözlemlediğim kadarıyla burada basketbol maçı izlemek, buz hokeyi izlemek ya da dövüş izlemek sanki biraz daha keyifli olacakmış gibime geliyor. Çünkü daha küçük bir alanda daha böyle atmosferi yaşayabiliyorsunuz. Futbolda tabii biraz daha geniş bir alan. Onun dışında Sofistike Zevkler Amerika'da bugün keyifle, etkilikle birlikteydik. Teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için, verdiğiniz destek için. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve fikirleriniz varsa bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.